Solo mata lava ia na talu E te whio e le toa suhia sa o tawi O te tūmau lava I lau nei whahiunga Se sola O tāua A e masu suri Se te lava e moi Ae mamalo e whai E te tangi e i se si Ia suka malia na suka na ia Sinapi Logovii ma le pese na fai mai ia fai mai pese fai mai e sue se se fai e au taaloga. Ia afai o le faafofoga mai ia lea ua toe alu atu le tatou polokalame i luga i le tatou YouTube channel pe na fai luga i le tatou Facebook Live le tatou audio live ia na alu atu i luga i le tatou main page ia se i fai le faigata ona taumafai atu le tatou polokalame i luga i le YouTube ia na ua taumafai atu ai alu atu i luga i le tatou website faapena foi le Simple Radio app ia ma luga foi o le tatou main page. A se nei, ia te faatalofa atu le tatou atunuu, faamalulu atu ia ona o le tatou live muamua na ua faaletonu ia ona o e leai se mea e fai pe afai e matua vaivai lava ia i nei fale launiu, e le gata i le leaga o auala mai ia a o le vaivai foi la o le internet. A taimi nei la tatou te mai na ia faatalofa o lea ua faasalalau i luga o le tatou halaleo ia le tatou vailima pure, vailima classic faapena foi ma le vailima o le po. Sa lelei, ia, ae a o le i oo atu le tatou faasologa i le tatou vailima, ia, e pei lava ona silafia o lea sa tele lava, ua tele lava tatou tilotilo i le taula i le taimi lenei. Ae o le tatou pia lea ma le tatou amo malosi lea, e le faatoa amata i lenei tausaga lana auaunaga i le atunuu. Ua loaloa le auaunaga a le vailima i totonu o Samoa, aemaise lava ia i latou o lo o fiafia e taumafa i le pagupia o le vailima, vai e asu mai i ou lima. Ia, e fiafia i le vai e asu mai i ou lima. Ia, ia, faaaoga foi isi mai o le vai, vai, vai. Leai la, e ese la le piano. Ia, aua fai mai o le vailima, ia, ae pei foi o le opposite o le vailima o le vaivai. Ia, ae, e leai se pia faapena, ae masalo i se taimi, o le sau ai lea o se fale pia fou foi, ae faapea mai, o le vaivai. Ia, e faafeiloai atu i le tatou Arco Group o le tatou lagolagosua malosi aua tatou tala mai Samoa, ia, faapea foi le Fixco Samoa, ia, aemaise ai o le MS Rental Cafe Laterano, ia, faapea foi le SSAB, o le SAP, Moatonga Complex, Samoa Tourism Authority, EBC, Skyview Villas and Lewau Venue, ia, Pivas Boutique, ia, ma le tatou kamupani o le Vailima. Woohoo! Ia na o tatou kamupani ma pisinisi na, ia o lo o faasalalauina mo le tatou alaleo, ia i se taimi ona toe faa faaavatu mai loa nisi faamatalaga tele lava, ia ona o lea ua fai lau sii faaletonu o le tatou komiti. Ia, a o le taimi nei, se ia, o le a le tulaga i ai ia le ia le tulaga foi o le o le o le tatou news, o na ua ready po? Ia, ua i ai kāua. Woohoo! La tatou o ia e se i kata se pese le se i tau vai foi tatou a foi mai loa. Aua ne i galo Joy, e foi mai loa ona e faafofoga lea tamate mai na pali vai ia ma tatou news mai Samoa. Ko ka pese lea fai mai ua lelei fuga ua sau. Ia, faafetai lava ua se vaega lea foi tatou nuu mai lava. Faafetai lava i le tou afifio mai ma le tou talaau mai. Ia lea ua mamalu ai nei aso. Mita Paka! Ma le pese fai mai ua lelei fuga ua sau. Alofa. Alofa. What's that? Crikey, can I have a taste, mate? Inu, ka muli muli. Fa'afetai. Very manaia. Hey, come on. Ua uma. Ia, o se whamaria na suna Richard Parker ma le pese matagofie na mai ua lelei suga wa sau ia whakatatali foi le tatou news ia mai le tatou atunuu nei o Samoa. A whai mafuta mai mo le tatou Facebook Live, whakatalofa atu ia vaega lea o Maddox mai Tumua Pusa, Pusa Loa, e mafuta mai, e matou tele latou na mafuta mai lo whailoa mai o latou suafa. Pena foi latou luga le website www.lopettvradionews.com, pena foi ma luga le tatou Simple Radio app, e te alu e download, ia ona e search loa lea o le Samoa Radio Talave e faafofoga mai foi lea le tatou polokalame le Toga Afiafi ma le Lopei, o lea Mr. Gamo, pea le tamaitai o Maina Palivai, o faatalitali pea tatou news mai na, ia masalo na ua ready mai tatou news taimi, a usi mai faafofoga Samoa, ia tatou news na o le alu atu i le taimi lenei. Ia, e faatalofa atu lenei foi vaega o le afiafi o le Aso Lua i le faafofogaaga o le tatou atunuu i luga o le tatou auaunaga Norway Global Networks Alawaia o le tatou tala nei mai Samoa. O le aso 4 Setema lea o le a faafofoga ai le atunuu i mafuaaga o maliu e fa, lea o lo o talia nei se faamatalaga e tusa ai o ia mataupu. E aofia ai ia maliu le alii faifeau ma le tinā o lana ekalesia, lea na maua ai i Tuanai-mate i totonu o se taavale. Ua faailoa mai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua maea tuuina atu nei tino maliu o i latou nei i o latou aiga mo toe sauniga. O le isi e aofia ai le tino maliu o le pepe lea na maua o tafetafea atu i le sami i le afioaga o Laulii. Ae o le isi, lea ua faatulaga mai lona taotoga i le faaiuga o le vaiaso nei. Ua faailoa mai o le mafuaaga o le tuai ona e fua i avanoa o fomai faapitoa o lo o auina mai e Samoa e faatino ia taotoga ina ia sailia mea moni ma mafuaaga o le maliliu ai o i latou. O le agaga faagaeetia ma le loto faafetai na molimauina lea i le Matagaluega o Leoleo ina ua tauaoina le fesoasoani a le Malo o Ausetalia E tusa lea ma le 18,500 tala Ausetalia le tau aofa'i o mea faaili. Sa taliaina lea foa'i e le tamaitai sui komesina atoa ai ma taitai o faaili a leoleo ma faafetaia ai agalelei atu a le Malo o Ausetalia aemaise o le faaili a le fuavaatau a lea atunuu. Ua faailoa mai, o lenei foa'i o se tasi lea o faailoga o le faiga paaga vavalalata a lea Malo ma le Matagaluega o Leoleo, ma o se meaalofa ua feauga lelei lava ma le tulaga o le siitia ai o le lelei au i luga o le faaili lenei a leoleo. Pei ona silafia o le faaili a malu o le Malo o se faaili ua au tausaga, ma e tele ina faaaoga e le gata i taimi o le faamanatu ai o le tutoatasi o le atunuu, ae o nisi o faamoemoe o le Malo e aofia ai ma le taina o tagavai o Malo taitasi, aemaise o Samoa nei i taimi o taaloga a le tatou Manu Samoa i le Apia Park. I nisi o tala ua faamautu mai e le Komesina o Faiga Palota le Afioga ia Faimalo Matumua Matthew Lemisio, e sese faamatalaga ia ua agiga i le ea e faapea ua maea resitala le pati po o le Vaega Faaupufai o le SNDP Reform lea o lo o pisa solo ai nei faamatalaga. Na saunoa Faimalo, o lalo lava ia o le Tulafono o Faiga Palota e le i resitalaina ai lea pati. Se i vagana ai le Matagaluega o Alamanuia ma Leipa, lea e mafai ona resitala ai foi so o se sosaiete soofaatasi tetele. E le iloa po o i inā lea ua maea resitala ai, ae le o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i lalo o le Tulafono o Faiga Palota a le atunuu. Na taua e Faimalo o lo o i ai lava aiaiga o le resitala atu o se Vaega Faaupufai, lea e tatau ona toavalu sui e auai e resitala ai, atoa ai ma le $3,000 e totogi atu. Ua afua ona tapa se faamatalaga mai le Komesina o Faiga Palota, ona o lea ua vaaia foi faamatalaga i luga o faasalalauga ua faailoa ai le maea resitala ai o nei pati fou. Saunoa foi Faimalo, afai o lo o faapea mai i latou nei ua maea resitalaina i lalo o le Tulafono o Faiga Palota, o lona uiga ua taitaiseseina la le atunuu, ona o lea e le i resitalaina atu se pati fou lea i lona ofisa. Sa taumafai atu a tatou fesootaiga i le Afioga ia Vui, lea o lo o taitai mai i lea pati, peitai e oo mai i le taimi o a tatou tala, e le i maua lava. I nisi o tala o le aso ananafi lea na tuuina atu ai tusi aloaia o le Faauluuluga o Atinae a Malo Aufaatasi Samoa, faapea atu motu e i ai Toelau, Niue ma le Atu Kuki, i le Afioga i le Alii Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, i sa la feiloaiga ma le alii o John Sorensen, o se tagatanuu o le atunuu o Denmark. O le oo mai ai o lea alii e galue i Samoa nei, o le fo'i mai ai lea mai le atunuu o Sri Lanka, lea sa galue ai mo le 5 tausaga. Ua 25 tausaga o galue ai le alii mo Malo Aufaatasi i lalo o le Vaega o Atinae a Malo Aufaatasi. Sa talia e le Alii Palemia le o atu o le alii ma ia faapea ai, o le a tilotilo i le galulue faatasi ai o le tatou Malo ma lea faalapotopotoga i atinae eseese, aemaise lava i le itu tau taaloga ma tupulaga talavou. O le tofiga lenei e maualuga tele lea i so o se ofisa o Malo Aufaatasi. O le a alaala le alii i Samoa nei, ae o le a au atu lana galue i atumotu nei ua taua o le Pasefika. Ma le tala mulimuli o le aso lea na oo atu ai le alii fusu ia Jai Opetaia i lana asiasiga i le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai i Fafo, le Samoa Tourism Authority. E pei ona silafia, o le o le alo lenei o le atunuu, lea foi ua sau i luma lona taumafai i tulaga tau faipele i Ausetalia ma le atu Asia. O le oo mai ai o Opetaia i le atunuu o le taumafai e faalauiloa lana fusu, ma o se avanoa lelei foi e faafoi mai ai lana faafetai iā Samoa i lana tapuaiga e pei ona manumalo ai lana fusuaga ma le alii Niu Sila i le masina ua mavae atu. O lo o umia nei e Jai Opetaia le fusi o le Oceania WBA, o le fusi o le Pasefika IBF, faapea ai ma le fusi o Asia ma le Pasefika le WBO. O tatou tala ia ua maua atu mo lenei afiafi o le Aso Lua, aua lau faafofoga. Ia, aemaise ai foi o le faafofoga mai a le tatou atunuu i atunuu mamao o lo o fia maua tala mai le tatou atunuu i Samoa nei. Manuia au faafofogaaga. Malo, e lava faafofoga mai tatou news na po tatou tala na mai lo tatou atunuu pele o Samoa na sa fofogaina atu e tamaitai ia Maina Palivai i o suina o le tatou Samoa TV Talasa Samoa Radio Talave i nei falelau niu i nofoaga o tama aulelei ma teine aulelei. Te faatalofa atu i latou e mafuta mai luga o le tatou Facebook audio, audio i luga o le tatou Facebook, ia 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 Meldison, Tumua Pusalo, pena foi ia ma Valentino Iosefo Leafi, ia masalo la atu atu tamaitai mai na, ia i latou na o lo o mafuta mai luga i le tatou YouTube. Mai, e kau e tau vave atu ia, ia, o vave atu sa vaai atu i le tatou YouTube i latou o lo o mafuta mai. O le tatele ia e le o maua atu i e tatou e aiga ia. Ia, lea la taumafai atu ai, ia, pei lava, ui, fefe le vave. Na ua 150, ia, faafetai lava i latou na o lo o mafuta mai na. I na i luga o le tatou YouTube, ia, 150 view na i ai, ia, ae toa 100 i 900 ia i le tatou Facebook. Ia, a o le tatou Simple Radio app e 800, ia pena foi ma le tatou website e miliona i latou na o lo o mafuta mai ai. A o le taimi nei, ia, la tatou tatou pese lea, ia, la tatou tatou pese lea mai le susuga lea ia Faipoua, e o po, ia, foi mai loa tatou noa loa le tatou isu, pa isu ia pei ona tupu, ia, ae toe faatalofa atu lava le tatou company business. Manatua tatou vailima, ia, vailima le tatou pia ua leva, mamalu, maina. Vailima o le pia o le tatou atunuu, ia, na i maua i nai Aukilani, ia, ae i ai se taimi ona auina atu lea o le numera telefoni mai le tatou warehouse na i ai, ia, e te alu e faatau bulky mai, faatau foi lele like, mea foi lele siisii atoa, e pe tauga o le mea lena. Faatau sii atoa mai. O seio, faatau o seio mai. A latou a tā pese lea mai le susuga lea ia Mark Misiu Kisua, e pua uma ina tā ia. Oh, ka koa koe, pea koe ka, na toe tā. Ha? Toe tā. Ha, ia koe ka, a te tele latou le misi a latou. Foi mai tatou no i tatou isu, ia, la ofisi le foi a maina, e tusa e foi ma le mana news ia na fai. Ia, toe tali mea leo ia. So ia mane misi Kisua, ma le pese fai mai, e savali. E poisa. O taeao lenei, afai e lau le va, mafai e si tusi talanoa i taua. O sia manatu, tautalagia ou faiva, ai o tapuai matua i tatalo i luma o le Tama. I o manuia tamafaiga, mafuafuaga. Na talosia mai i le amataga. O te savali le pogisa, tomai timuga o taulouloua, tamalualaga ma faigata, tomutai ae salau tau e le alofa e puna pea i aso uma. Lele o taimi, sa ti ai le folaga, tofotofoina i le fili pe moni lenei alofa. Inu le onosai, i tala ma mea tiga, tupea ia le pola e motu mai tua e le aoga. Faamalosi mai le folaga, tusa pe tiga. E paupau lava e oo i le pea. O te savali le pogisa, tomai timuga o taulouloua, tamalualaga ma faigata, tomutai. Fomaliana le susuga na ia Mane Misilukisua ma le pese fai mai savali pogisa tasi na pese fou ua sau nei tua matagofie na pese ia pei ona vaai atu ai foi tatou news ia mai le tatou atunuu pele o Samoa. Talofa atu ia Panapa malo mai lo hat Wellington faafetai la Panapa le mafuta mai ia pela foi faatalofa atu vaega le mafuta mai lo tatou YouTube channel ia e iai Viliamu Leului. Malo le tautua atunuu o lea ou te mafuta atu nei Brisbane Australia manaia polokalame alofa a tele atu faafetai lava Viliamu ia Viliamu lava lea fai mai malo le fogafoga lua vaa se lua manaia le polokalame faamanuia le Atua i le tautua faafetai lava Viliamu ia mo faamanuiaga. A Pio Leala fai mai faatalofa atu Lopei aulelei malo le galue nei foi nei aso mafuta atu lava i le aai o Fugalaau Matala e uiga o Christchurch a fifi le toe lue le mea a tau whaingoa o le nofoaga o le au whaalue a vai whaafia whaalue ai oso lea a a tino manu ia malo faafetai mo le tala fou ia faafetai la gafa ia kalai malo galue magaia manino lelei o news faafetai lava le kaukua aku faafetai lava gafa ia ma Paulo Ioane faafetai mo le polokalame matagofie lua susuga God bless ia na a o te mea ia la tatou atu loa i tulaga ia o le fesili atu i tatou tatou news ia na le safogaina atu o te tamaitai maina. Maina, tatou muamua na i le tulaga lea i ai le tatou e pei ona i ai le lova lau fesootaiga ia ma le Komesina foi o Faiga, Faiga, Faiga Palota, ia na pei ona maua mai ai se tala, o le a tonu lava le mea lea ua o le MCL, o le a mea kau e MCL, o le certificate na, e, o le ana, e o le a tonu lava le certificate na le sa vaai atu i ai le tatou atunuu, ia oo mai foi i le afioga ia Vui. O le a tonu le, o le a le uiga o le certificate? O le, o le MCIL, o le Ministry of Commerce, Industry and Labour. Foi lea e lesitala ai pisinisi. Oh. E i ai la le vaega i lalo o le lesitalaga na, e lesitala ai sosaiete ma faalapotopotoga foi e toatele. Tai pei la o tulaga ia e pei o le, a faapea o se faalapotopotoga foi lea faapea ia o le au taumafai, faapea ia o le makalapu taumafai, ia, e lesitala, aua a faapea e saili tupe, saili seleni, tulaga la faapena, so la e faa-business officer, ae le taumate, ae le iloa pe o se o se lesitalaga lea e mean i ai ia faamatalaga ia, o le lesitalaga i le MCIL, lea ua fai mai ua uma ona maea ona resitala, ae le i lesitalaina le pati i lalo o le Electoral Act, po o le Tulafono o Faiga Palota. E le lesitala na na faapea mai e 3,000 ma tupu le, le tau, a, ia masalo faigata ke na tulaga ia me tau lesitalaina, ai, ona o le seleni, a, ia ma tele foi isi fesili, a, po o nisi fesili ma le manaomia le toafia. Toavalu members. Na le toavalu o tagata? Toavalu ia, ia sui faavae o se pati, Ia. e mafai ona resitala ai. A toa loa le toavalu, ia alu e faaulu lau pati, totogi le 3,000. O le resitalaga la lena i lalo o le Ofisa o Faiga Palota lea a le lea e saunoa mai ai le Afioga i le Alii Komesina o Palota, Faiga Palota. A le e ese mai ai la i le resitalaga lea le taua e le Afioga Faimalotoa Tumua Matthew Lemisio. Mai e le kaumake o le resitala nga i o le Lemisio nga e mean mai ai ia. Ae le o matou e le i resitalaina ai le pati. Ia, o le isi foi tulaga taua na faailoa mai e a foi nei, e le Afioga i le Komesina o Faiga Palota. Mai ia, afai la o lea e ave i luga ia faamatalaga e faapea o lea ua maea resitala i le Ofisa o Faiga Palota. Ia, o lona uiga la ona e taitaisese le atunuu i lena faamatalaga pe faapea o lea ua faailoa o la e ua maea resitala i lalo o le Ofisa o Faiga Palota. Ia, ia, na faamanino atu lava le tulaga na, ia, e pei ona, ia, e feeseeseai foi ia le Afioga ia Vui, ia, po o le Taitai o le Pati o le SNPP, ia, ma le Komesina o Faiga Palota, ia, ua le iloa nei po o ai, lea fai mai Vui ua uma, ua uma le lesitala, ia, a lea fai mai le Afioga i le Komesina e le i lesitalaina. A, ia, lea la faatoa maua lelei le tali nei, ia, se isi, na process agai i le tulaga lea. Ia. Ia le La e faagasolo. Faagasolo. La e faagasolo a latou pepa, tulaga foi agai i le resitalaga lea. O le faamatalaga lena lea na tuuina atu. E ao lava ona tatou maua taeao Vui. Aua o lea ua aumai le manino le finagalo o le Alii Komesina o Faiga Palota. Ae le i aumaia se finagalo o Vui. Ae o le isi foi tulaga lena lea na faailoa mai, o la e faagasolo ia le masalo o lea ua faagasolo atu le faiga o latou resitalaga ia. Ia, ae e le o se mea tele lava. Pau lava le mea, ia sao le faamatalaga e tuuina e le pati, faapea mai, ia, o matou lea ua resitala i lalo o le MCIL, po o fea lava. Ae lea e faatalitali la matou resitalaga i tai e tusa ai o le Tulafono o Faiga Palota a le atunuu, e ao ona resitala Vaega Faaupufai. Sao lelei, e tatau ona faasao lelei, ia, pei ona aumai finagalo o le Afioga i le, ia, aua le mislead ina le atunuu. Ia, aua e tatau lava ona sao lelei, ia. Pei o tulaga na, ia, o le isi tatou, ona ua, o le a tulaga ua i ai le tofa lena lea na maliliu. O le a ua maua le mafuaaga. Manatua foi o lea ua uma taotoga. Ia, manatua foi la, e faatali le ripoti a le coroner. Ia, e tuuina atu la i le faamasinoga, ia ona faafofoga loa lea i ai o le atunuu, mafuaaga na mafua ai le maliliu, e aofia ai ia i latou ia e toafa, si faifeau ma le si tinā foi lea na maua i totonu o le taavale, ia o le pepe lea na faapea ona tafetafea atu i le sami i Laulii, ia atoa ai la ma le tagata e toafa ai. Lea la e faatulaga mai lona taotoga i le faaiuga o le vaiaso nei. Ae o le aso 4 o Setema, aua ne i misi ia te oe afai o lea e te maimoa mai e te fia faalogologo, ia afio atu le fale faamasino i Mulinuu, ia e mafai ona faalogo i ai le atunuu i mafuaaga o maliu. Ia, aemaise ai foi, tulituliloa mai le tatou tala i lena taimi, i le aso 4 o Setema, e le o toe mamao, vaiaso lea. Ia, ona faafofoga loa lea i ai, o le a agai foi i le tatou ripoti e tamaitai ia Marieta e saili mai se faamatalaga e tusa ai o ia tulaga ua maua ai ia le faaiuga o taotoga a fomai faapitoa ia na pei o le tulaga lena lea e faatuai ai a Fuiava ona e talia le tatou atunuu aua e le i ai se tagata ua tomai faapitoa i totonu o Samoa na te faia taotoga ia. Ia e faatali la i fomai ia mai fafo ia pei o le tulaga tonu lava lena lea lea na tuai. Le vaega lea masani ona tau e Mario pathology. Yeah, pathologist. Oh, hey, ka siki mai le tauga. A le tau au ia le pathology, i lau vaega i pafaga ia tagata. Ah, ia, tatou fesili ia o le se tasi alii fusu lauloa a le tatou atunuu, sa alofa i le tatou atunuu, i nei. Ah, o le a se, e tau iloa ia fusi la i ai i le susuga lea ia. A lea ua faailoa mai o le a foi le igoa. Fusi a o le Pasifika, lea o le e tolu fusi. Ia, ia. Fusi o le fusi o le Oceania WPA, fusi o le Pasifika IBF, faapea ma le fusi o Asia and Pacific WBO. Le mai so le fusu lea tatou. Pei o le fusi lea sa ia ai foi le igoa, Parker, WBO. Ia, ia. Lea la e maua uma i le alo lea o le tatou atunuu. Ah, ua sau foi i luma, a o le manaia o le alii lea, ah, seasea lauiloa lana ona talaaga, ah, e le pei o le taimi na sau ai le news ia Joseph Parker, Joseph Parker, ah, matuai sauniuni uma le atunuu ma, ah, A si kama lea, faleago ai e Samoa. Ua sa Samoa Tourism Authority a le kele nga promote inga ma whalauiloa mai a tātou ia le ali'i o Jai Opetaia e maua i se taimi le afioaga e afio mai ai a Jai, ia leaga e oo tonu atu lava le loa pea, loa pea ia na le la, ia e faamavae loa Jai ma le Samoa Tourism Authority. Ae uma loa le tua. Ia, ae uma loa le tua Jai fai mai, matua kou fai lava. Ua leva ona kou moe. Ia, o lena, e tai pei lava le susuga lea Jai Opetaia, e pei lava le isi alo o le atunuu lea o Masoi. Ia, seasea loa. Ia, e leai na maua foi lana fusi o le lalolagi. Ia, pena foi le susuga foi lele, ia, ai foi le igoa o le isi lea sa lui le fusi o Leapai, Leapai. O lave sa, o lave sa lava sa no. Te le ata o Jai Opetaia. Mea ua vaai foliga o si o cousin foi lele o Jimmy Bear. I te cousin Jimmy? Ia. Ia, o fea nei nei Jimmy Jimmy? Mai Australia. Sa i Amerika, la ua Australia. Ua te mina wharongo mai kume o la ua whea wa so la wala o fia homeless po kama a ia ai ia a tūlanga nei po whea tupe te le fusu ai Ia, A mai sa kupe, mai sa kupe. Te le fusu. A o mo kwa le ia la whala loa ke ni. Ia nā o tui ngai tātou ia fusu ia a misi mo seleni ka whai te wha le seleni o mai te uma mai ia le fusu anga. Ia whatalofa atu ia Pio, wha mai Pio. A foi lea o Paulo, fa oi Pio, Pio le fai mai, ha ha ha, e le o koe whaalua kākou, o lea ua kou tūluma kākou i nei Kalaisiteke. Oi ia le seki a. Pena foi Armstrong Silva, faafetai mo le live, manuia le afiafi. Pea pea foi latou ia o la o mafuta mai luga i le tatou audio lea. E ia Eric, well, come on Eric, what to mafuta mai Eric ai. Eric Petro Tanuvasa i Oi. Hi Eric. Hi Eric, pena foi e se tia malo ke pi ia ma Solomona Sewala. Talofa lava manuia o tou la, faiva alofilima, love from Solomona Sewala, Sydney, Australia. Ui kai lenei. A pena foi Panapa ia ma Valentino ia ma Matix e fe ke mamafa ia lau lau tau no upa. E se tia, tala vai se tia mafuta mai. Pena foi ma Eric ia ma Lope ia na o lisi na o mafuta mai temi. O le sa fesili ia o no mo foi tatu me fa ili mai o Australia. Ah, me fa ili tatu leo. Kua laki au faaili leoleo, manaia ia me faaili tele foi le tupe na faaalu e Ausetalia e auina mai ai me faaili nei a. O le tulaga lava ia le fesoasoani na tauala mai le Malo o Ausetalia i luga o le auvaega ia le Navy a, le faaili a le Navy a Ausetalia lea na aumai ai ia le fesoasoani le 18,500 tālā Ausetalia le tau atoa o mea faaili na aumai. O feauga lelei ia, aua le faaili lea, a tailo foi se faaili atu, la le se faalogo i. Matua se kia o le faaili o tatou. Faaili o lea o tatou. E le gata la i le taina foi o mea faaili ma le inu o le pu, ia ma a o le taimi foi la e pepese ai. Ia ma le savali la, ke mile fai latou move foi ia, fefe sole. E matua, o aro o gutu, ke mile whawhiwhia ai o le Singapore. Ia ua o le lakou o show ana e fai retreat, a taimi tuuina i lalo le fua le Tagavai Samoa, ia, ae faafetai lava i le Matagaluega lea tulaga, a, aua e, o mea ia, ia, e aoga ia o nai fesoasoani ia a faaaoga tatau, a, e tai pei foi o taavale, a, taavale e auina mai mai le AFP, a, Australian Federal Police, ia, o lo o aoga mo le tatou Ofisa o Leoleo i Samoa, ia, ae faanoanoa lava le agaga pe a vaai foi ua lavea se taavale, a, ma faatalalei, ia, ae o le tulaga lava lena e lea i ai, a. Ia, faafetai foi ia latou, faafetai i le Atua i lana faaosofiaga i nai ia tagata e aumai ai meaalofa mo le tatou atunuu. Ia, aua o fea le tupe la avatu e faatau ai na mea, a? Ae faapea foi e maua se faaaloaloagiga o mea saiga ia o ai no. E sila e pa ero i pu fo le pu fo sa. A ia le ili mai fuafua i fafo. E avatu le maliu i fafo. A mai foi le maliu i totonu. E ili foi fuafua. A o le mea la ua kau le fiafia i le taimi na fai ai le le maliu o Stephen maliu sa fai o. Leaga e lua maliu. Pusa e tapo pe fai o ata foi e sa fai so la a me tapo pili. So na tapo maliu o mākou na mo alu ai. Tapo pili lava le aso e tasi. O le isi la maliu, o pau le mea le fiafia i le alii sa i le fuafua. Pusa la le ua o le ua mai nei le maliu. A le la mulimuli mai tua ma patele ma a a o ui le mo mo me pa le ua patele. A e matua la e fuso mai le maliu tua. Mo mo e mai le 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 fuafua. Mo mai mo mo i luma patele. A le mo po sa solo e fafo. O le fia le fia kuri na fuafua ya pe ili mai. Ia sa wa kama kipi patele. Ia alu loa ili mai fafo. A o e lave o lave tala o e saunoa Fuiava. O aso ia, e tele ai na faaaoga ia fuafua i nei sa a alo. Taimi nei, fagu kesi. A o MT suega e fagu kesi. A o ave whakaukau se ulu e ka ele longo sa. A o le fuafua e ili ai le sa tātou Samoa. A Ua le koe foi se malosi foi le na kilia ngā mea. Ia o le aso ko feula feula mai ia a o le taimi nei ua faigofie foi le ngā ka o le logo ia ia koe ka le isi logo. A a silafia la, o le matou nuu i Falelatai la e fai lava le mea lena. O le ili o le. Ioe. A e eseese la iliga o pu. Ese le iliga o le pu o le galuega taulelea. Ese le manu, le ili o le pu o le manu. Ese foi le pu pe afai ua i ai se faasalaga foi lele o le a ati ma le lau se aiga pe i ai se faasalaga o le a faia i se tagata. Eseese uma. Tusa la la e alu lava la Falelatai i le mea lena. E ili muamua le fuafua e faataape, ta loa le logo o le faigalotu. Ia, ioe, o le E ke alofa foi le tagata le ilia, ke alofa i le ogo. O le ogo lava ke alofa i ai. E o matua ma kua malosi ai le ogo latou ia. Ia ua e kau ma kua ia kua ogo le ia le o kele le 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 fuafua. Ia ai pe te e isi se tatou news la ko misi ia te au a maina te tele ia a whakamavae le tatou atunuu o lo o mafuta mai faafetai lava le mafuta mai. O le sui lea o Malo Aufaatasi lea ua le sui fou lea o Atinae a Malo Aufaatasi. Latou faalapotopotoga foi lea o le UNDP, United Nations Development Project. Ia o lea e ua sui mai le latou tama lea ua sau ia tatou. O le alii la lea sa i Sri Lanka. Ia lea la ua sau ia tatou fai mai o le tulaga tofi maualuga foi lea i le nofoaiga Malo Aufaatasi. O le alii la lea ua sau nei, tusa e kava e le alii lea lana galue, ia Cook Island, Niue ma le ma Tokelau ma Samoa la. Lea la ua base ina alu la ananafi e feiloai ma le alii Palemia. Ia, lea la popo faalelei ai se tui, ma faailoa i ai atinae ia e fia manaomia e Samoa ina ia fesoasoani mai ai Malo Aufaatasi pei o le tatou tulaga i taaloga ia ma le tatou tupulaga talavou. Malo, ia, na, masalo ia o le tatou polokalame lea nei afiafi, ia, masalo taeao i latou e mafuta mai ai tamaitai o Maori, ia, pe afai o na ua Sau taeao fresh, fresh, fresh. Ave faafofoga mai, keu le Weet-Bix le ako mai agai. Foi foi le Toe foi tatou i le mea lolo, ia, ma le mea gaoa, i le gata foi lea o le mea suamalie, o mea la e malosi ai tatou. E ke la fresh. Le alii ia e le alii ia le le fai mai nei ka mapongia ua malo ai Weet-Bix. O le gata pole, ia matua le ia ma se se iloa ni o ni first aid, a, ia, ia, ke le pa mea la Ia pau le mea e fai au ia na o le na o le vili foi ia le ambulance. Ia ma ma kiki foi lele. Ua, okay. Le tele la. Ia pau na mea e fai ia aua e le sisi o iloa na mea ia a mouth to mouth foi. Ia, Te o o oso mai se isi luga. Ia ma mea fai ia. Olo mafuta mai Amerika. Puta mai lava e 51 ia wā koe tātou polokalame. Alofa atu uncle, faapea foi fale. Ia, ale si tātou a faatalofa atu lea i le vaega si o o i ai ia Ara Savea, mai talofa lava malo le onosai, se faamolemole se i momoli mai nei alofaga mai nai ou tei mafuta atu i i India. Please, o le tamaitai ia Tofu ma Posega, Aita o lo matou aumau i nei i nei o Aita Savea. Pe o le a maumau ai le vaega lea i India ai. A pēlā foi ia Tom, Tom e malo galue seki mai ua lua laei, manuia le afiafi, alofa atu. Ia, ma Tali Faletuai, malo tautua lua susuga, faafetai foi mo le faafetai i nai nei atunuu i fafo i le alofa atu i si o tatou atunuu, tau atinae o Samoa, viia le Alii. Ia faafetai lava. Ma pei o le ala lea, e lea ua fai mea na sign foi lele le alofa mai faafetai. O kamo o Eric Pet, Eric Peto Tanuvasa mai Talofa e ia ia Mari ae le iloa po ua koe manuia taimi au oi fe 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 fe. Fe ae maua oe Mari. Ia o hai lava mai o KP na o le pu malu e iloa ili. Mai o KP na o le pu malu e iloa ili. Ia, talofa atu e Lala, e afoa, le mafuta mai nai Niu Sila. Ia, o Eric Tanuvasa fai mai, e le mafai ai no ko mengi le link na, e sa kama. Ia, ma Leti na Naua, talofa lo pei alofa atu from Melbourne, e pena foi e se tatia e fia lima sa uai lo mutu, mo va ia. Ia vaai ai anga mai la, pei ua ngalo ka ika, pei mai la mai skamo e pe Eric Peto Tanuvasa. Pei lava ua ngalo ia. Ia, ia, Tanuvasa ua atoa ana. Mai a ia e seta e fia muli atu alofa ia ma Tau Tau, Tau, ma Tau, ma Tau, o Taro, ia, alofa atu mo ma Tau Taro. Hei Lala, malo le malo le KP, ia, pena foi ia. Wito, tele la tau ia mafuta mai, oko kai ko ke la tau no Facebook. Ma sa la fa wa pe tau tua le tatou tunu i le taeao ma le afiafi ia o le tatou audio, ma le audio e alu luga le Facebook. Ia, ia na faafofoga mai a latou, aemaise latou na alo ia e le o i ai ni latou account foi lele i luga o le YouTube. O le faamanatu, afai na e faamanatuina sa se fanau se isi o le aiga, aua ne i galo ona imeli mai a o le i taitai oo i taimi o tatou polokalame, e mafai ona fai atu le faamanuiaga, ia ma faamanuia atu foi i le aso soifua, ia po o le aso fanau foi o se isi o le fanau. Me lala ta atu te pese nā mo ia la mafuta mai nā nuku alofa. Fefe ai lala, fefe. Ia, e ao ona faatalofa atu ma alofa atu ia Aita Savea ma lona aiga i Initia. Initia, e fefe. Aita, ia, alofa tele, ioe. Alofa e sao ni mea mafuta mai Initia. E faafetai ai sao. Eric Petro Tanuvasa, o ka mai kākou see you Christmas guys. Faafetai lava Solomona. Ia, masalo ia o i latou uma e mafuta mai e faamalulu atu pe afai ua le maua se ia misi atu ua alu i lalo le O Aluni onosai, e mafuta mai tatou YouTube. Ia, malo Aluni, faafetai tele a mafuta mai lenei taimi o le afiafi. Ia, e le uma lava le tatou faipaaga pea ia ma tatou talatalanoa i luga o nei fesootaiga, ia aua foi outou le mamalu o le atunuu. Na foi se kala a KP ua paopapa i le tou faafofogaaga ia ma sou leo. Ua le tautamalii i le tou faafofoga mai. Ia malu ave i fale, malu ave i fale le tulaga. Ia, aua o KP, ia pau lava lea, ia lea ua fai mai na o le pu malu lava i loa, oi loi. Mai lava le fai mai le pu malu. Ia, ae o au ia matua le iloa ai se pu, ona o le vaivai o lau feula. Le malosi. Ala tao, la se pese na te ma ia, a fe fe, ia, a le se ka pese mo latou, masalo faamalieina latou pese la ta. Ke ro e lau pese o ina lea. Valu valu. Po le overstay. Pese anga ke fiafia e manaia i le afiafi nei. Ia la tatou e ta le pese na a fe fe le pese. Ia si ka ko i le i le lo lo faigata foi loa atu le pese na e te manao ai i le valu valu. A leai na manaia le nifoloa hate no more. Yeah, hate no more. Tatou tatou nifoloa hate no more. Ia e ta atu matou uma lava e mafuta mai ma aua ne i toe hate se isi a tatou fiafia uma aua ne i toe hate se isi no more, no more hate. Ia a mai na ua ua uma ana e A le avatu le tatou pese lea, ia e faatele atu i tatou paaga masani, ia aemaise o tatou aiga o uo mai e masani o lo o faapena ona mafuta mai luga o tatou polokalame, le gata i le taeao manuia ma le lope, ia a o le tauafiafi foi lenei ma le lope. Faafetai tele le tou mafuta mai, aemaise foi o alofaaga moli mai, ia ma le maimoa mai le tatou live. Le gata i lea o tatou pisinisi o lo o agalelei mai, ia faafetai tele, alofa le Atua toe faatutumu mea ua faagaogaoina, ia ona o le tou agalelei. Ae mai ia te i maua ma le Afioga Fui Availili, Mano Faau Feagaga. Ia, faamanuia tele Samoa lau malologa i lenei itula o le afiafi, o a foi faasauga o le a feagai ai ma si o tatou atunuu, alofagia ma faamanuia atu le Atua. Feiloai a taeao lona alofa ma lona agalelei. Soifua ia. Ia, le pese lea, nifoloa ma le hate no more. Faatofa atu ai, mafuta mai. God bless. If not gonna take a minute of your time, please just listen in here. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under there. Why don't you share what you got and give it with all your heart? You'll be happy 'cause you know you did right. Don't be selfish, my friend. You must stand like a mountain. You never know what tomorrow will bring. Sometimes we think only us and we forget about others. Treated me the way you like to be treated. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You're feeling if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My ready for more. Hate no more. Love is a thing that never fails. It comes from behind. Opportunity appears in the different ways. Make it happen 'cause we only pass one. You will be judged according to what you do in this world. What goes around will come back to you. Start living in love, loving, loving, loving. Bring it all to good. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My name is the Lord. Hate no more. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My name is the Lord. Hate no more. My name is the Lord. Hate no more. My name is the Lord. Hate no more. Thank you.